Kethegason arta langli puason thak si shir teron inut ningkan trok si kebra phoarta kedua bangphu non puanta amena pi rikeroya kula chubidun pen loksi ahemasara tumapan rengdok rengni padopon bom Lason si Hojai district Borboha Hansia rong amikar karlitang on teron lapen karlitang kavi kathar piatuma supu adakbam shir teron kedamtang pharo krisir kebra troknar kebra troksia ningkan dipurong supi ITI alongsi asona se ke Charlie Dunpen peri embroidery ahin diploma chepa undunsi Borboha long amina rongangbo tailoring machine chinampen isi masapso akulat chongbu ponlo lapen achor sitame chiridun pen asomar sitame chupa thei ponlo Lapen achor sitame chiridun pen asomar sitame chupa thei ponlo sitame rongang bong lapuson pulat so chubidun pen cheparengun e pusi puthot chukedam tang suri hini ra kreke thomaningkan denarong tauna joan alangli hin pen amena kachibir tia tangka pensi isi themuchot arum endunsi alangli tum penanso banghini labangso esteron dress maker akulak amen pen bepar beha hin chinthor pon thulo Kibidun cheng aning kana bangke customer kelong dun chetorok anpin Sitame alang li penangan peri embroidery ahin keroy aning chepaning ding thupik ajoksi non ke alang li longsi penangan risoe jangato lapuson peri embroidery ahin aning ke hangabang phubang phiatum aphan training sitame akejoy pen pipon longlo Lapen bang sonra peri embroidery keroy anam passo se dat ajoksi penangan rong berong thak customer anke labangso shir teron akulat longsi arniwang sitame chimit meason alang le achor ke chiboy ik etlo sitame alang le inut vet lapen la an ke sara por sitame amena jungjung lapuson peri embroidery keroy hin chepadu ponsi alang li hemasora tum phan rengdok rengni padu pon bomlo Kardom carving long life kela ratundon jo pinige isi nili paklang pon kang tu ma lalo ili tum akhei long sitame bepar behahin chuklem chudamamu ke paprang dun la tai siang theglo la pu lang li ke borbohasor mate hanse rong lo alang li ke sir teron la pen alang li ke chugedam tang 91 aningan ben si kulat chumpulo peri keroy kulat anake sar ki kriya porno na mektalan si charu istame alang li penangan ke bor ipon sumar dumanda dak pen si pathe pading lo dak pen si chulong junlong lo dak pen si apisu chupang reng lo alang li ke difu ITI along si ada ke Charlie dun pensi hala ke Charlie labang so ali non alang li che theglong lo la si ITI ke Charlie ta isi ke mesen ang thek pula anuti na matha dam neng athima ITI long ke Charlie son dupik ada risoi jang dum ta matha dun hurnang ji la se non ITI long alang li Charlie dun pensi pini alang li ladak denarong ahithi long alang li si kulat chubidun lo labang so kulat amen ko son punu kulat amen ke Esteron dress maker dak denarong ahithi ke mentu ningkan men lo da nili neke teroson pelo da nai lo 2013 ben nadi 13 koson lo de la bepar behahin ke bang cheng huge munit panchi ne la masi pan meu yason jo pecho bang ke non porjonto ke roisi ki hunde mane available piglo mane ne keroin ise to bitu nang bang pan porjailo News report Bikrom Teron Karbi Anglong live